Their release is called Nakai Evalu, and they have a passion for Hawaiian music. Four gentlemen who are also joined by John Koko, who is a member of the Makaha Sons. This is Ho'okena. A distinctive style of Hawaiian music and a passion for it. Here's Kauai Kake. No ka pualo ke lau ke aloha, no ka hauki ka ui ka rekiu. No ka pualo ke lau ke aloha, no ka hauki ka ui ka rekiu. O ala o nao nai anei, o la le mai anei velea. O ala o nao nai anei, o la le mai anei velea.
nano e au ho o ipo. Ahei po e na uia oha, ka ano ia kupuai. Ka hautu ka hali a ka iwi, ne oe mau aku no ia. Ka hautu ka hali a ka iwi, me oe mau aku no ia. Ho'i mai ka hauala e hini, o iai ka manawa kupono. Ho'i mai ka hauala e hini, o iai ka manawa kupono. Haina ia mai ka kuana, no green rose ke aloha. Haina ia mai ka kuana, no green rose ke aloha. Ke mapua nui ana e Hale vei vale ho'i ke kino e Hena ne ai ka malu o ka hiliki Ho'ohali aloha i ke au ka hiko e Alai ka loke mapua nui ana e Hale i vei vale ho'i ke kino e Hena ne ai ka malu o ka hiliki Ho'ohali aloha i ke au ka hiko e Ke aloha e Kai ana e kilohi au ka uiki e Hulu te i ka noe lili me ka ehu te Hua nai a mai po